Salvete sodales, maximis passibus, nunc peregramus, imperatores sive caesares romanos, iam puto decem caesares quis credat, duabus scolis absolvimus, nunc sumus in undecimo nisime numerus fallit, is autem est imperator omnibus gratissimus propto summum amorem literarum et artificum omnium Hadrianus. Hadrianus, lege de mecum in capite 61. Hadrianus imperator et ipse poeta Latinus fuit. Ut Nero olim magis tamen ad Graeca propensis. Is erat summus amator Graecarum literarum, condidit etiam universitatem quandam literarum Romae quae vocabatur Athenaeum, in qua tantum modo Graece docebatur et discebatur, et valde fuit oratores Graecos quidum fuerunt, quidque vocabantur iterum sophistae. Ut olim illi veteres Ateniensis sophistae dicimus autem hanc esse aetatem secundae sophisticae, zweite sophistic, maximi aucta ab Hadriano. Nunc unum versum vobis afferrogen ipse scripsit, quidem cundissimus est ad animam suam, quae eo tempore iam in mortem transitura est, iam visitura. Misitura orcum, eam sic allocutor animula vocula blandula hostes commesque corporis. Est sententia valde Platonica animam esse hospitem et comitemque corporis, tant non viram esse patriam in corpore sed hospitium tantum ut hoc est Platonicum, sed ut videtis verba ipsa magis sonant Catullum, hoc est Catullianum, ilinus ibi et sic etiam sunt ei versus qui sequuntur posque non vobis ex scripsi. Pergamus, sic quaeritis, qui sit versus sunt Dimetri iambici animpulla vacula blandulla, hic non bene cognosci diese melusis hospes commesque corporis. Duo sunt iambi, hic nonulae syllabae dissolvuntur, ut dicere solemus. Pergamus, ad proximam sententiam, huic ab epistulis erat Suetonius Tranquillus, cuius e viris illustribus, de eis iam, saepius dixi, restant octo libri de vita caesarum, libri notissimi. In his libris duodecim caesar res eodem modo descripti sunt, eum in modum ut primum adolescentia ponatur, de inde caesaris acta publica, postea mores privati, sic semper distinqui solet, publica, privata, et infine mors et consecratio, sicqua facta est. Hoc schema hanc figuram dispositionis unde hauserit Suetonius Nescimus fortasse ips invenit Fridericus Leo in notissimo libro de biographia Romanorum et Graecorum putavit hoc ex uitis Alexandrinis virorum doctorum sumptum esse. De vita caesarum et utilissimus liber de grammaticis et rhetoribus. Prisco tempore idem erant grammatici et rhetores, postea eorum officia se iunctum iuncta sunt, hic de initiis
Nostrae disciplinae, quae est grammatica latina, lateinische Philologie, plurimum invenietis, eum causa valde dolio, hunc librum tam paucis esinotum, omnes legit de vita caesarum se caesari, caesares non erant grammatici, mal multo praestat legere de grammaticis et rhetoribus cum de caesaribus et bellis. Pergamus igitur, postea Antonino Pio, imperatore, is vir ut videtis longissimum tempus regnavit, de quo paucissimo acepimus. Erant tempora felicissima. Eduardus Gibbon, potasse nostis eum Edward Gibbon, is scripsit nusquam genus humanum feliciore vita cavisum fuisse cum eo tempore Antonini pi. Ergo, eo tempore, so, Antonino Pio imperatore, Romae floruit Cornelius fronto, tum orator illustrissimus, doctor Marci Aureli futuri imperatoris scilicet. Is erat ut pro et orator et rhetor hodie nobis vix notus nam opera eius e magna parte sunt perdita quam angelo mai sibi angelus mai in bibliotheca vaticana in palimpsesto quodam magnam partem eius epistolarum in venit, ibi insunt etiam epistulae scriptae ad Marcum Aurelium, imperatorem futurum, dunc rhetoricae discipulum, et responsa ipsius Marci Aureli, unde cognoscimus iam tum, ingenium Marci Aureli, a rhetorica magis inclina visse ad philosophiam. Non sine dolore, magistri, cui eo magis retinere, fratiore disciplina rhetoricae, scilicet, volvit. Fronto scripsit et latine et graece, aequo studio, Marcus Aurelius ut potasse nostis, suas cogitationes quas scripsit ad se ipsum, eis eoton nobilissimum opus omnium quae quae umquam imperatores Romani scripserunt nemo quicquam meius hoc est optimum opus eis eoton inde cognoscitis gravissimas cogitationes magni veri et philosophi qui erat Marcus Aurelius is igitur accitantum modo graeci scriptit, etiam tum graeca lingua, quasi sola lingua, erat philosophorum. Et quod tantum modo Christiani postea muta verunt, non tam pagani. Pergamus, qui quod prisca verba vetusta archaia verba captabat, occupabatur, nunc pater archaismi vocator. Id certe iam audivistis fuisitum archaismum, viguisse in letteris latinis, eius pater igitur, fuit is Cornelius fronto, qui tamen minus cupiebat priscus esse, quam verba propria invenire. Et nunc rete notavit doctor meus Michael Albrecht rectissim et dixit, non tam priscum, sit semper quam verba invenire, quam maxime peculiaria inter se distincta, debetis non semper dicere ablure, intertum elure, aut collure, et si, et omnia, diligentissimi distinxit, et inde venit ad priscos scriptores, ubi plurima verba propria invenit, quae postea ab Ciceronem iam perierant, et iam Ciceronem reprehendebat, quod non esse certis diligens in verbis indagantis.
quam rationem, id est archaismi, secutus, Aulus Gellius scripta vetustiora Romanorum perscrutatus, et est Livia Andronici, Ennin, Aevi, Plauti, Ceta Rorum, multa excerpsit, ex iis veterbus scriptis, et in noctium Atticarum viginti libris jucundissimi collegit, et docte interpretatus est. Hae noctes Atticae debeant magistici noctes valde latinissima es equolem dicere. Est opus jucundissimum legtu quamquam multi comparaverunt readers digest. Sed unsunt et iam multa philosophica, nam vir erat plurimae doctrinae et lucidae dictionis spene intellectu. Vobis commendo valde aulum Gellium. Pergamus, in genio autem omnes superavit Apuleius Madaurensis, qui non Romae, sed in Africa oratoriam artem exercebat. Hic vir primus non Romanis scripsit, sed suis civibus, id est Afris scripsit. Hinc ab eo tempore primum Latinae litterae quasi emancipatae sunt ab urbe, et in alias urbes in toto imperio migrare coeperunt. Postea ubique erant Latina litterae, Mediolani, Augustae Treverorum, Byzanti, ubique. It autem, nisi fallor, it autem initium cepit inde Apuleio Madaurensi, qui duiuquidem Romae versatus erat, puto ut advocatus, sed tamen plurimam partem vitae per Africam sine certa sede vagatus est, more illorum sophistarum, decibus antea dixi graecorum. Isquoque Apuleius amabat rara et vetusta verba, secundum illum morem archaismi quem dicimus, voluit maxime in non tam proprio more, quam in solito more dicere ut homines stuperent. Nota est eius oratio, titulum notate, de magia, est oratio de magia, una oratio judicialis, quae ex hoc saeculo nobis servata est, in qua se Apuleius defendit contra calumniam, qua dicebant accusatores, eum, Apuleium scilicet, artibus magicis, usum esse, ut viduam quandam, seniorem et opulentissimam sibi matrimonio conjungret, it non potuisse fieri sine arte magica clamabant, contra Apuleius affirmavit eos macus accusavisse philosophiam ipsam, nam erat etiam philosophus, et una cum his criminibus defendit etiam ipsam philosophiam. Est jucunda oratio. Tamen non pauci crediterunt Apuleium magum fuisse. Sed erat idem philosophus platonicus, quamquam eo tempore renovatum erat illud vetus discitium inter rhetoricam et philosophiam, quod fuit tempore Socrates, Platonis, Isocrates et postea, et discitium eo tempore ut videtur renovatum erat, tamen Apuleius idem erat philosophus rhetor et orator. Ut philosophus autem scripsit
notissimum opus eius est de Deo Platonis, et itquod paucissimi norunt, est etiam liber peri Hermeneias vocatus prima expositio artis logicae quam nos dicimus. Abut veneres logica abibat longum campum, abut nos est ars notionum et syllogismorum, hoc nobis est logic. Hanc partem logicae, quam nos dicimus, hanc partem logicae, primus tractavit Apuleius, nemo antia, cicero hanc partem omnino omiserat. Es bonus liber per Hermeneias, optime in de ia logica qua classica digitur in de optime discere poteritis. Erat idem philosophus Platonicus et fabulae romanicae, roman, fabulae romanicae scriptor, quae metamorphosion titulo celeberrimast, et iam ut nostis asinus aureus vocator, quoriam Lucius qui ibi primas partes acit in asinum convertitur, culpa eius est curiositas, quae ubique ab Apuleio philosopho reprehenditur. Notissima pars fabulae est de amore et psyche, quam olim viri docti credebant esse vetustissimam quandam fabulam, sed nuper aut ab hinc aliquot decennia Detlef Fehling lucidissime demonstravit haec omnia ab Apuleio ingenioso inventa esse. Hic etiam in hac fabula magnas partes habet illa curiositas. Sed ac humine vix minor est, alius vir afer, nam Apuleius erat afer, fronto erat afer, nunc tertius est Terentianus Maurus, quem nemo omnino hodie novit. Tamen is de litteris, syllabis, metris, carmina fecit, et ea quidem optima. De sunt tria carmina, de litteris, de syllabis, et de metris. Litterae sunt elementa linguae, Buchstaben sed magis laute, Einzellaute, inde ascendit ad syllabas et ad metra. Nemo e posteris grammaticis diligentius de his rebus scripsit quam is Terentianus Maurus, ne notissimi quidem ic ficerum. Summi momenti nobis est primum carmen, quod est de litteris, nam ibi pronuntiatio Latina secundum singulas litteras exponitor optime. Respicit omnia quae ad vocem confirmandam necessaria sunt, scilicet linguam, cuius sunt maximae partes, de inde etiam dentes et labra. His maxime opus est ad formandam aliquam litteram. Nun vobis unum locum, da haec omnia scriptit jucundissimis versibus qui sunt sota Dei, hoc est metrum satis lascivum, solet es aegyptiacum. Ipse erat afer, ex aegypto sumpsit metra. Ac porti de dentes fatigens suprema linguae pulsava retimos modicete curva summos tum te solitum perficit explicat vivogem. Ben, sit scriptit. Vos non intellectistis, sed nun vobis explicabo. Hic explicator quomodo de litera fies. Non de, sed de litera. Ad portio dentes potien suprema linguis. Sed pars, suprema, extrema pars linguae, quotidens, cum, quotidens, dentes pulsaveret imos. Pulsaveret, repeteret, imos, dentes, inforos. Und ergo, mea lingua, haec est
suprema parte in qua, la vedis, et nun pulsati D. Sed hoc non sufficit ad est gebendum D. Nam sit possis etiam aliam literam efficere. Nun venius etiam dicit, modicaeque curva summos. Id est, lingua modicae curvatur, ut summas etiam, non solum imos dentes attingat, sed etiam summos dentes. Non? Dum? De solitum. Ergo, ego quotiens nescio, quomodo de sit dicentum, semper cogito de his versibus. Ergo, de. Ja, nun, dedu, si de facio, de, non est modicae curva. Sed tantumodo imos dentes conge, de. De. Sig ist de. Sig omnes percurret singulas literas. Pergamus ad reliqua. Nunc ad Christianus venies. Caput sexagesimum alterum. Africa etiam mater est Christianarum literarum Latinarum. Quis credat? Romam expectaverimus, ubi tu Petre, et super hanc Petram, ecclesiam meam ponam Latinam scilicet minime, Petrus neque Graece, neque Latine sciebat, tantumodo Aramaice, pauca. De inde Paulus, ne isquidem Latine sciebat, alioquin ad Romanos non Graece epistulam scripsiset. Ergo, ne isquidem, nec, et Jesus ipse Latine nesciabat, semper Graece locutus est, cum centurionibus Romanis, cum Pontio Pilato, et aliis, haec semper, haec omnia fiebant, Graece. Papae Romani, et est successores divi Petri, Papae Romani etiam tertio saeculo post Christum natum suis sepulcris versus Graecos non Latinos inscripsir. Ergo, Roma dormivit, Africa vigilavit. Ibi enim saeculo secundo sacram scripturam vertere Latine coeperum, quae nunc vetus Latina appellatur. Haec est vetus Latina, quae nunc opus nunc Beuronense in monasterio Beuronensi colliguntur omnia quae ante illam Vulgatam postea ab Hieronymo editam monumenta fuerunt sacrae scripturae Latina. Inde, id est ex Africa, ad nos venerunt acta martyrum scilitanorum, qui primus liber Christianus dicitur. Is est de judicio quodam anno centesimo octogesimo Carthagine habito, ibi Christiani ex urbe Scili, non est Sicilia, sed Scili, notate verba, non Sicilitanum, Scilitanum, urbs erat Scili in Numidia, ili ibi interrogati et damnati erant, rogabat eos Judex ut ad sicerat ad Romanum morem redirent, optimitige Vater, ut ad Romanum morem redirent, id est ut dies patriis sacra facerent, quodcum ei negavissent, et saepius negavissent, supplicio ut martyres affectisent. Qui hung librum actorum scripsit, erat sine credubio Christianus, sed scripsit sermone valde rustico. Non optimo. Et, videtis, passio viviae perpeduae, quam ego puellis maxime commendo, est enim ea jucundissime scripta a femina, quae hoc scripto,
quo totam vitam suam explicat, se se ipsa consolator adversus timore mortis, nam mortem martyris, expectatura erat. Ergo, haeges res rarissima Latinus liber a femina scriptis. Ante vibiam perpetuam paucissimas habemus litteras femineas. Simeministis fuit Cornelia mater Cracorum, Sulpicia poetria pauci versus, et vix aliud orationes Hortensiae, quae arat filia Hortensii oratoris perierunt, sed ea in foro multa dixis nobis traditor. Postea apud Christianos plures feminas in litteris excellentes invenimus, ut postea Egeria, deinde Hildegard Bingensis, Roswitha Gandersemensis, medio aevo, fuerunt quaedam puellae Christianum. Sed nos nobis probandum iam est. Postea Carthagine floruit is, qui verus auctor latinarum literarum Christianarum putandus est, Tertullianus, medio saeculo secundo natus, et ipse afa. Iterum afrum habemus ut videntis is quoque ut Apuleius per aliquantum tempus Romae versatus erat ut orator sive advocatus tunc ad fidem Christianam conversus Carthaginem in patriam rediit vir pugnacis ingenii. Notissimum eius est apologeticum quo nunc adverba eum referro, ad Romani imperii antistites, id est principes Romani imperii, sunt procuratores, proconsules Italia, Christianorum vitam et religionem defendit. Secutus est illos Graecos scriptores, qui eodem saeculo iam antea Christianam religionem defenderunt, quibque vocantur apologetae, apologeten, fortasiam audivistis, Christianis multa objiciebantur, non solum quod deorum cultum spreverint et majestatem caesaris laesarint, id erat grave, sed etiam quod incestibus indulgerent et cenis tuis teis, id est humano sanguine vescarentur in occultis coitibus suis, quae omnia falsa erant ut nostis nullum. Harum rerum nullum est. Testimonium haec erant merae calumniae, haec omte ut contra haec crimina optima, et summo acumine as cum Tertullianus Christianos defendit, dicit, ut unum exemplum afferam, in solis Christianis tantum ut nomen Christianum punire, non scelus aliquot. Sed sicvis Christianum se si dicit, iam nocens videtur. Contra inceteris reis, inceteris iudiciis, id semper quaeri ut aliquis se se fecisse fatiatur. Si fatetur, nocens est. In Christianis non idem boniam Christiani fatentur. Omnes ab initio fatentur, contra eos cogere solent ut negent. In salum esse, es his exemplis videtis, quanta vi, quanto acumine, vere Ciceroniano, suam causam agat hic Tertullianus. Pergamus, multa etiam scripsit severe, summa severitate, de moribus Christiano homine tuendis, unum exemplum, omnes virgines debent semper velare capita, Kopftuchpflicht.
όλοι μέρα χριστιανούν, ότι είναι τουρκικού πιδέτορτε, όλοι χριστιανούνται. Θεάτρα non adiunda. Christianum non debere magistratum aliquem petere. Non debere coronas capiti imponere. Non debere militem esse, nec magistrum scolae. Quamquam opportere scolas ad ire. Und stotti sind Christiani, et bonas orationes sapere posset, sed ipse non debet, minimi debet esse. Vidu, si quis uxorem amisit, non debet viduus aliam uxorem in matrimonium ducere, alioquin est adulter. Tanta severitas, quanta nunquam postea inventa est, ne Calvino puto excepto. Est incredibus, iam causam, quod ei ecclesia ipsa, nimis dissoluta Aquilenis visa est, et ecclesiam reliquit et transiit ad sectam montani, montanisten, transiit, quam oprem hodie inter haereticos habetur. Sic, lingua eius, quod miro, saepe est valde obscura. Et vars Norden etiam scripsit neminem umquam Latine obscurius scripsisse quam Tertullianum, sed hoc minime verum est, non legit Norden enodium episcopum multo, multo obscuria est, quam is Tertullianus. Pergamus, Ammoniore ingenio ferre eodem tempore fuit Minucius Felix, qui in Octaviano veritatem Christianae doctrinae adversus paganos vindicabat. Hic est dialogus more et stilo Ciceroniano scriptus, Caecilius in est Christianus contra Octavium paganum, in fine huius disputationis paganus et est Octavius se se eravusse fatetur et ipse gaudet se victum esse. Hic igitur it fit, quod in dialogis Ciceronianis fieri non solet, ut in fine aliquis opinionem mimutet. Solet sic esse apu Ciceronem ut ineatem opinione perstent. Sed is voluit esse quandam conversionem. Pergamus, hos secutus est Caecilius Cyprianus, episcopus Carthaginiensis, scriptor dulcissimus, de collatus anno ut videtis, ducentesimo duode sexagesima ut martyr, qui nunquoque in de optimos scriptores Christianos habetur, scribit in ipse valde oratorie. Plurimi horum doctorum ecclesiae initio fuerunt retores. Ipsi retores pagani et inde Christiani factis. Hexametris autem valde barbaris duo carmina didactica scripta commodianus quidam reliquit. Tempus eius incertum est, sed ego velim eum tribure hui tempori ante Diocletianum, certis de causis. Audite hunc sic incipit unum ex eis Carmenibus. Prima prefatio nostra viam erranti demonstrat. Quator insul vitia. Prima preve est longum. Nostra viam erriam, prima prefatio nostra viam. Hic est iatus omittitur, eranti in longa pro brevi, de longa pro brevi demonstrat. Prima prefatio nostra viam eranti demonstrat. Sic scribit, nemo hoc credere, quare it fecit, quoniam iam de didicit versus priscos recte intellegere. Nunc, mecum, hic, nunc legite mecum, arma virumque
quae cano Troiae qui primus ab oris, sic redditor, sed eo tempore iam omnes dimensiones et est quantitates syllabarum perierant, ut homines legerent arma virumque cano Troiae qui primus ab oris, sic legebant omissis quantitatibus. Ergo, nunc si sic legitis, videtis, idem es acquihit. Arma virumque cano prima prefatio nostra Troiae qui primus ab oris, Troiae qui primus ab oris viam erranti demonstrat. Si, ergo, hic ad aurium judicium sine grammatica, omnino sine grammatica ad aurium judicium tales versus scripsit, quas fere nemo hodie intelligit. Putant eum delirare, non vit in tratione, sed erat certa quaedam ratio, qua hos versus scripsit. Ergo sed de acri dirigentes. Nun pergamus ad caput sexagesimum tertimum, saeculo tertio, cum imperium Romanum paene inter iret, iam dixi de illa Reichskrise, hoc est usitatem vocabulum, cum imperium Romanum paene inter iret, jacu erunt ferre omnes litterae, exceptis Christianorum et juris peritorum libris, causam non satis scio. Sed Diocletiano imperatore, hoc vero maximo, multo maiore etiam quam Constantinus eret, quam Constantinus omnibus multo nodior est, sed Diocletianus maximus erat, quam is imperium restituit, Diocletiano imperatore una cum scholis grammaticis et litterae renovatae sunt. Nunc initio capit illa de quaiam dixi spät antique sera antiquitas, cuius quatuor res propriae sunt, primum litterae latinae non iam romanae sunt, sed ubique sunt, iam dixi. Secundum occidens et oriens discedunt, graeca in occidente vix intelliguntur. Tertium, major pars literarum nunc est Christiana, quartum, major dignitas est grammaticorum, cum antia, grammaticorum dignitas et autoritas ubique praevalet, quoniam vulgaris ille sermo latinus longius discetit a sermone eruditorum, a sermone ciceronis, quem grammatici conservare solant. In latinitate vulgari non iam adibebatur genitivus pro dei dicebatur de, deo, non iam adibebatur ablativus pro cum amicis dicebatur cum amicos, obique accusativus, hac erat vulgaris illa latinitas, qui obsistebant illi grammatici quarum auctoritas maxima erat. Tunc Nemesianus sua cune getica fecit, iest carmen de venatione et venatoribus, tunc Marcus Plotius Sagertus artes grammaticas scripsit, quem longas series grammaticorum latinorum secuta est, quam colleguas quos collegit Henricus Cail octo voluminibus, inter quos Aelius Donatus notissimus est, magister Hieronymi diligentissimus erat Priscianus, qui erat Constantinopoli saeculo sexto. Deinde cum Constantinus imperator Christianam religionem auxisset, hoc id est Christianum genus scriptorum viguit. Scripsit Lactantius inter alia multa more philosophorum divinarum institutionum libros septem.
In quo more philosophico, omnem veritatem Christianae religionis explicat, eius dogmata. Hoc omnino novum erat in religione, esse quaedam dogmata, certas sententias et doctrinas, quae doceri et comprobari possent. Romana aut graecorum religio talia non habebat, sed Christiani habebat, qui autoritate philosophorum ipsam veritatem docere se dicebant, id primus fecit apud Latinos, primus fecit Lactantius, qui olim ipse rhetor paganus fuerat, et postea erat magister etiam filiorum Constantini imperatoris. Iam tempus praeterit, ego tantum ut praelegam quae hic sunt, nudis in litteris ut ad finem veniamus. Nec valde locuit, quod postea Julianus apostata, qui dicitur, paganos cultus restituere cupihebat. Id scitis. Nobilissimi scriptores erant Divus Ambrosius, episcopus Mediolanensis, is erat summus continuator, Divus Hieronymus, vitae monasticae defensor, qui versiones sacrae scripturae varias in unam formam redigit, nunc quae vulgata dicitur, quam scripsit ad regulas donati, sed non stilo Ciceroniano, sed magis sermone quodam piscatorio, quoiam illa vetus Latina composita erat. Omniumque celeberrimus Augustinus, is in confessionibus vitam suam coram Deo explicavit, est simul descriptio vitae, simul oratio a Deo, in libris de civitate Dei omnem historiam a creatione mundi ad supremum judicium pertexuit, omnem historiam esse duarum civitatum alterius che diaboli alterius Dei, et ea doctrina vigiit usque ad saeculum duo devicesimum. Duo tandiu haec doctrina ubique valuit Augustini. In libris de doctrina Christiana artis exegeticae et homileticae fundamenta hicit. Exegeticae est quomodo recte sacra scriptura intelligenda sit, homileticae est quomodo recte praedicandum et contionandum, sic solens dicere, contionandum sit. Doleo, quod tempus non datur, ad ultimum caput id proxima scula, si tu permittis, proxima scula, id paucis verbis absolvemus. Vos igitur, ego valere jubio.